Dobre, mám to. To mám šťastie, toto šťastie to mám. Láska, to je láska. Matky Božej. Láska Matky Božej. Láska Matky Božej, toto je isto. Keď sa kozy tam behajú. To je láska Matky Božej. Toto sa hovorí láska v praxi. Tak to funguje. Láska z neba. Kto nevie, čo to je láska z neba, tak nech sa teraz pozerá. Toto je láska z neba. Hej.